Okay, hinkhe bahai tong bai? Hinkhe tini chwng salainai Tripura o je choli tongmani kok rokno twiwi. Tripura o bo matter bisi trending o choli tong. Norok abono buini slai swkang dakti dakti saimanna muchung khe Tiprasa World Facebook group no join khai mano. A group o joto type ni topic tei joto type ni borok mnusu rokno bo norok mannai. Aro gubor brain bo tongo, computer brain bo tongo, swi brain bo tongo, musuk brain bo tongo. Tei a group ni jotoni sai active member rok wngkha online ni neta rok. A group o politics ni kok aswk khe cholio, aswk khe cholio je assembly tei parliament o phano aswk choliya. Hinkhe a group ni bisingtwi je nukmani baksa baksa Tiprasa rok hinkhe tabuk bubagrano kutugwi tonglaio. Tiprasano phalwi chaukha, chalak, soitan, Tiprasa rokno football hai khe thwngkha, Tiprasa rokno thokaiwi rangni bagwi montri wnglai khua, thokai raja rok hinwi kwbangma post khai tonglaio, salaiwi mwnwilai tonglaio. Hinkhe tei baksa hinkhe salai tonglaio bubagra je khaimani. Abo joto kaham khe uansugwino decision nahao hinwi. Controversy, controversy, controversy wnglai tonglaio ta. Hinkhe abo hai rok nugwi ang bo kaham khe buji mankha. Politician rok politics thwngma hai. Online ni neta rok janija kok salai kok banglaima hai. Chwng content creator bo tabuk abono twino content slamnai. Bujibai khena ble ajkalni duniya o survive khai thangna hinkhe kisa misa jora bai baksa phaida rok bo karina nango. Hinkhe phaidi o kok rokno left side o tonwi right side o thangwi public rok tamo hinwi kok banglai tonglai abono chwng nailainai. Khoroksa borok saka, voter rokno bo kisa swngna nangmani. Voter mane Tipra Mothani jotto jonogonno, mane public voter no. Bubagrani speech rogo ang bar bar no sama khwnakha. Agini simino bo o kokno sai phaio, je party writing o chwngno solution rio, a party baino chwng thangnai hinwi. Hinkhe tabuk writing o mankha bai ko thangkha ta. Norok agi o khe khwnaya diba bo aswk chirikhogwi sai tongmani. Aphuru khe tangwi kunu salaya bai hino. Last hinkhe last no. Omono last Tiprasa rokni. Yoknani yokya. Hamthung hamyathung. Jesa phano wngthun. Tei lama kwrwi. Bwkha paitai kwrwi. Bwkha lokdi. Yes. 6 month to 1 year ni bisingo no chwng saiman thangnai. Sabo sabono thokai, sabo sabono thokaiya. Je thokainai bo karma mannai, je kubui bo teibo public rokni support mannai. Aswkno sagranai tabuk ang. Jeswk phano alliance wngthun, tatal khuina, rek buti, kham podo, tei Hindi women no le pok manglak. Mane bo Patal Kanya, Reboti, Rampodo tei Tonusri no pok manglak phuta. Mane kun dino phano support khai manglak hinma kokta. Tangwi hinkhe alliance wngphano bubagrani party rok hinkhe phunugwi mano. Chwng kaisa accord sign khai mano implement khaina bagwi alliance wngo hinwi. Tei bubagra bo sajakno alliance wngbai time bound ni bisingo jodi implement wngya hinkhe chwng aphuru teisa alada step nahanai hinwi. Hinkhe bini o kokni mote tabuk chwng jora kisa manna singnai tei believe ma khainai. Jodi a jora phaiwi implement wngliya hinkhe to norok bo kaham kheno saimano tam khaina nang. Tei bubagra bo kaham kheno sio. Amo hai wngkhe public rok bono tamo uansukno tei bo tamo khaina nangno. Hinkhe tei khoroksa saka, tamoni bagwi somoi tangma jaga Reboti, Patal, Ram tirokno nukya. Tei tamsa je party no borok hamya sao, a party ni borok no montri rima nugwi kisa misa borok bo bwkharok dukhu nangjak khna ta. Chwngno khe somoi no misil meeting o thangkha hinkhe bongni against o kok sario, phiyaba tabuk khe borokno se nahawi montri khai tonglaio hinwi. Tei Reboti bai Patal Kanya MP ni ticket manna rok bo kisa misa asai tongmani wngna, phiyaba amo hai nugwi bongni o asama rok bo kwmai thangmai khna ta. Hinkhe abono dukhu nangjagwi phaibailiya na ta. Hinkhe tei khoroksa saka, symbol important ya, bubagra Tiprasa rokni bagwi kam khaima se important. Bubagra rangni bagwi politics khai tongya. Nini o kok le pura thik no. Je agini simi nugwi buji phaimani. Bubagra rangni bagwi politics khaiya. Power ni bagwi bo khaiya. Bo only Tiprasa rokni bagwi simi no khaio. Aswkno rang tei power ni bagwi bo politics khaikha hinkhe bo thanai election o candidate bo wngkhamung. Jibo jiti khamung. Iko tabuk montri bo wngmankhamung. Hai phano bo wngya tamni bagwi abo norokno uansugwi naibaidi. Hinkhe tei khoroksa saka, norokni bwkhao aswk question ta tondi. Question khaina phano concept buji khaidi. Bubagra bai nwng ang chwngno kunu compare khaina kwrwi. Bo chini sai double ni slai phano double bwskang uansugo. Chini bubagrano poito khaidi. Bo chini Tiprasano phiyokna bagwi amswk jora sok phaikha. Hinkhe tei khoroksa saka, agi bubagrano je kap rinai, tabuk borokno ulta kap rinai. Abo tamo meaning? Mastermind tongna kisa le. Be patient, all Tiprasas. Thik no, omo hai jorao patient level tongna nango. Hinkhe tei khoroksa saukha, Tiprasa rok hama bara mang. Norok da Greater Tipraland sannai rok? Ha, ha, ha. Nogo achuk achugwi bisina sakao bohok saka rokowi social media o nang nungya simi sana rwngbaikha posu rok. Nukbai khna ble bwswk controversy choliwi tong. Hinkhe tei khoroksa saukha, ang le vote sase rwliya. Tei je manthai maya sak le BJP rokno puitu se chaliya. Bubagra masani bagwi se tabukbo. Nwng simiya, chwngbo kisa misa BJP rokno believe khaimaya nungwi tongo. Hai phano writing o rikha ba, publicly nukjagwi sakha ba, kisa naisingwi manani ta. Hinkhe tei khoroksa sapai khua, Tipra Motha pho, IPFT de chini Tiprasa rokni mkha bairi naima se, chayama jat se bupho. Ikko, jotono jani ja tension wngjagwi tongbaio. Hinkhe a jagao jotoni sai manjaknai rok wngkha IPFT rok. Tamni hinkhe ayang ayang kebo kunu wngwi phaikha hinkhe borok bai mangsa compare khaijago hinkhe norokno uansugwi naibai sidi ta. Hai phano kaisa kok, Tipra Motha jodi IPFT hai wngkha hinkhe, bini obostha bo IPFT haino wngnai, abo jotono sai mano. Hinkhe tei khoroksa saukha, Patal Kanya bai Reboti ni kailai panda o invite mano hai se. Hai, borok kwnwi tamo kaijakna wngkha hai da? Nwng bo bongni khas friend rok wngna ta, aboni bagwi nwng invite mano. Hinkhe tei khoroksa saukha, puila MDC ticket mankha, aboni ulo Deputy CEM haino hai assembly o ticket manjaokha, ulo khe LOP, tabuk khe minister. Aboni bara kwpal kaham tei saboni tong? Aw, kaham khe uansugwi naikha hinkhe, Animesh sir ni onek kwpal kaham no ta. Akon bo boto bini political career o onek struggle khaikha, bo boto manna deserve khaio. Hinkhe tei khoroksa sapaikha, I support Tipraland and Greater Tipraland bohok ulo. Hinkhe tei khoroksa sakha, mwnwi twi tei gan tamwi mwsalaidi tabuk khe. Mane bo hinkhe o je hatai kotor mwsalanai rokno roast khaikha ta, roast. Hinkhe tei khoroksa saukha, ang bo minister nango, ridi ano bo. Ang bo nango minister, nwng simiya. Hai phano chwng Facebook tei YouTube o simi chwng minister wngwi mano. Abo nwng bo kaham kheno sai mano, ang bo kaham kheno sai mano. Tei public rok bo kaham kheno sai mano. Hinkhe tei khoroksa sapaikha, short man hijra Reboti tei Patal Bangladeshi ni career tamo wngsinai o Probhu yoi. Tei tamo wngna tongsa bongni ba? Je tabuk wngwi tongmani amtwino mangnai ta. Para level ni neta swlamwi rijaknai ta. Hinkhe tei khoroksa sapaikha, Tiprasa rokno wak swino kokma hai khe koknai BJP no ang le vote riya. That's my final decision. Bubagra ayuk lok thung. Politics bro, politics. Omono politics hino. Tabukni jugo free o kebo kebo no mungsa phano riya. Hinkhe normal borok rok se free o mungsa riyawi political party rok le tei borok free o risinai ba. Vote ni bodla borok chwngno land rights, political rights, economic development, culture, language, et cetera rina kosijak bwle. Hinkhe abono je implement wngya sak kisa naisingwi tongbaidi. Jodi rijak time bound ni bisingo abo implement wngliya hinkhe bubagrano step nahanai. Norok abono aswk uanana nangya. Hinkhe tei khoroksa saukha, ba ang ba tini se sijio. Chini Tiprasa bisingbo aswk giyan gwnang buddhijibi rok tongo hai de. Joto buddhijibi mang buchimani se buini sai bara. Bro, joto dophano buddhijibi tongo. Ang le abo agini simino sai manjak. Hinkhe tei khoroksa saukha, aswk Tiprasa chaya nukya walai suklai Greater Tipraland ni bagwi choba khaimani. Just looking wow se minister chair ni bagwi thapla chanai IPFT hai next Bidhan Sabha o. Thapla chanai ta. Jodi Tiprasa Accord o je tongmani joto implement wngbaiya hinkhe, tei jodi implement wngbai khe to thapla chaglak. Tei khoroksa saukha, Madhob Bari guli kokjakmani Tiprasa rok pogwi thangbaikha. Je guli koknai rok baino tabuk montri wnglaijak. Pokya bro, pokya, jotono muitu tongo. Hai phano o accord no chwng implement khaina hinkhe borokni yak nango.